Mab bihan gwenn gant savet gant Yann Derrien eus Louaneg. Ma peut oan klevet kanañ, setu ur ganaouenn a zo graet an deioù-mañ deus ur marc'h bihan gwenn. N'eus komañset er vuhez er menaj Keraouel, en kichen ar Gernewe, war douar Breizh-Izel. Ar marc'h bihan zo ganet un devezh en Kreuezod, en kichen pevar dañved, div vur lart hag ur meud. E vez n'eo ket pinvidik alies 'vit kof moan hag evel-se an arc'hid a zo chomet bihan. Roet oa dezhañ neuze da zeskiñ er vicher un tamm akipaj nevez, ur vourell, ur heulier. Staget war an diporell pe war ar c'hastelez, pe re glav pe re avel e zikoure e vez. Met un dewezh e vest a zo marv, gwall kazet gant ar c'hleñved, falc'het gant ar Ankoù. Neuze e oa bet gwerzhet ar marc'h bihan gwenn, pa 'mañ e vest er vered ne c'hell ket cheñch perc'henn. Gwerzhet oa an aneval da Job ar miliner, da vont da Borteal da vilin a Gosker. Bemdez ar pezh a gare a nije ker a-voen, Evurus oa adarre ha Marie bihan gwenn. Brevet gant ar gozhni n'eo ket kat da vont ken, da chom er marchosi e-pad ar goañyen. Eno oa manet kousket war ar plouz e wele.